АллахӀан бу хастам. Цхьа жимма саций ойла ехьа. Делан халкъан хьуна зулам дан дагадеача, АллахӀан бекхам дагабаийта. Цо динчу доӀийна дуьхьало ца хилар дагадаийта. АллахӀ ву цунна гӀо деш. Хьайна АллахӀан Ӏеса хила дагадеача, хьо и Ӏеса хӀума деш волуш АллахӀан гуш хилар дагадаийта. Эхь дац иза тӀаккха. Иштта ахь дагадаийта, нахах къинхетам беш, даггара мела хиларе сатуьйсуш, царна дика дан хьуна лиъча, дагадаийта, тӀех сов къинхетаме волчо ша къинхетам бийр бу аьлла чӀагӀо йина хилар. АллахӀ шен къинхетаме болчу лайшах къинхетам беш ву. АллахӀе хьо ларвайта, ахь АллахӀан дин лардарал хаза хӀун хир ду? Нах Ӏадбитина, Дала хьайга хӀун бах хьажарал воле хӀун хир ду? Ойла ехьа, хӀай лераме ваша, хаддаза ахь Ӏамал ярал хаза хӀун хир ду, къематдийнахь хьуна хьалха, тӀехьа нур хилийта? Ойла ехьа, хӀай лераме ваша.